kroikre. UCC netum kroikre. UCC netum kroikre. Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Hemprek longle te. Hemprek longle te. KSA long live. KSA long live. ASDC long live. ASDC long live. KSA long live. KSA long live. Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Hemprek longle te. Hemprek longle te. Give and take policy netum kroikre. Give and take policy netum kroikre. UCC netum kroikre. UCC netum kroikre. CAA netum kroikre. CAA netum kroikre. Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Hemprek longle te. Hemprek longle te. Hemprek longle te. Subject civil. Subject, subject belek. Acha, acha, dak la kopi ke chok la pu sui pa kui. Demanding separate talk. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Point na point na di. Karbi. Jalan nge bapang nang bo. Parok pen. Pading nang, pading nang. Karbi pu paningje na. Pading nang, pading nang. Parok alam pen. হ'ব, একো নাই, গৈ থাকিব দিয়ক, no problem. Ang na chok. Kali alang piningje, julong ke ladak ingsip pi yo lagi. আজি 26 তাৰিখ ASDC, KSA, KNCA, স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্য দাবী কমিটি, কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা আৰু লগতে KNCA, Karbi নিমচু চিংথুৰ আছঙৰ আৰু লগতে ভাতৃ প্ৰতিম সংগঠনক লৈ আৰু ইয়াৰ লগতে ASDC youth front সকলোকে আমি ঐক্যবদ্ধভাৱে আজি ASDC কাৰ্যালয়ৰ, কেন্দ্ৰীয় কাৰ্যালয়ৰ সন্মুখত আমি এটা গণ বিক্ষোভ, মাছ ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন আমি কাৰ্যসূচী লৈছোঁ। লোৱাৰ একমাত্ৰ কাৰণটো হৈছে বিশেষকৈ বিগত 1986 চনৰ পৰা ASDC, KSA, KNCAৰ নেতৃত্বত অসমক দ্বিখণ্ডিত নকৰাকৈ অসমৰ ভিতৰতে এক স্বায়ত্ত শাসন 244A গঠনৰ স্বাৰ্থত বিগত 37 বছৰে আমি ধাৰাবাহিকভাৱে আমি আন্দোলন কৰি আহিছোঁ। আৰু ইয়াৰ লগতে কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ বহুতো চৰকাৰ গ'ল, বহুতো আহিছে, কিন্তু ইতিমধ্যে এতিয়ালৈকেও কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে গুৰুত্ব সহকাৰে খালি ইলেকশ্যনৰ সময়ত এটা ইছ্যু হিচাপে, টুলছ হিচাপে ব্যৱহাৰ কৰি আহিছে। তথাপিও ASDC, KSA, KNCAৰ নেতৃত্বত আমি ধাৰাবাহিকভাৱে নেৰানেপেৰাকৈ আমি সংগ্ৰাম কৰি আহিছোঁ স্বায়ত্ত শাসনৰ দাবীত। আৰু ইয়াৰ লগতে আমি দাবী আকৌ চাৰিটা চনত আমি সৃষ্টি কৰিছোঁ। এটা হৈছে স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্য গঠনৰ অনতিপলমে এইটো কৰিব লাগে। আৰু ইয়াৰ লগতে তুলিৰাম ৰংহাঙলৈ এটা স্মাৰক পত্ৰ আমি প্ৰেৰণ কৰিছোঁ। তেখেতক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ যে কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰেই হওক, যিহেতু একোটাই চৰকাৰ, একেটাই চৰকাৰ, একেটাই পাৰ্টি, গতিকে তেখেতে অসম চৰকাৰৰ যি চিফ মিনিষ্টাৰ, মুখ্য মন্ত্ৰীৰ মহোদয়ক তেখেতৰ লগত আলোচনা কৰিব লাগে। আলোচনা কৰি পেলাই এছেম্বলিৰ মজিয়াত, বিধানসভাৰ মজিয়াত এটা ৰিজলিউশ্যন পাছ কৰিব লাগে। গঠনৰ স্বাৰ্থত, স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্য গঠনৰ স্বাৰ্থত আৰু ইয়াৰ লগতে তিনিওটা দাবী আমি কৈছোঁ যে মেঘালয় আৰু অসম তথা কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো বিবাদ, এই বিবাদটো অনতিপলমে এইটো সৃষ্টি হ'ব লাগে। কিন্তু ইয়াৰ বেচিছ 1951ৰ ভিত্তিত এইটো যিটো কনষ্টিটিউচনেল যিটো বাউণ্ডেৰী, এইটো মনত ৰাখি পেলাই সেইটো সমাধান হ'ব লাগে। আৰু ইয়াৰ লগতে অসম চৰকাৰে ইতিমধ্যে give and tech, দিয়া নিয়া লোৱা তেনেকুৱা ধৰণৰ যিটো কাট লৈ আহিছে, তাৰে আমি পুনৰ আমি দাবী কৰিছোঁ, এইটো কৰিব হ'ব নালাগে, আমি কেতিয়াও এইটো মানি ল'ব নোৱাৰোঁ, give and tech যিটো পলিচি। আৰু ইয়াৰ লগতে ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত বহুতো ইয়াত বিদেশীৰ এটা চৰাভূমিত এটা সৃষ্টি হৈছে, এতেকে বিদেশীবিলাকক এইটো খেদিব লাগে। আৰু ইয়াৰ লগতে যিটো UCC, uniform civil code, ইতিমধ্যে যিটো সৃষ্টি কৰিছে বা ভাৰত চৰকাৰে ইতিমধ্যে যিটো কাৰ্যসূচী হাতত লৈছে বা স্কিম হাতত লৈছে, সেই ইয়াৰ আমি বিৰোধিতা কৰিছোঁ। আৰু ইয়াৰ লগতে বিশেষকৈ জনজাতীয় লোকৰ যি ভাষা, সংস্কৃতি, সামাজিক যিটো এটা নেগেটিভ, এটা নেতিবাচকভাৱে এইটো প্ৰভাৱ পৰিব, তাৰে আমি এইটো বিৰোধিতা কৰিছোঁ, UCC বিশেষকৈ, আৰু CAA আমি বিৰোধিতা কৰিছোঁ। আৰু ইয়াৰ লগতে হিমন্ত বিশ্বক আমি প্ৰেৰণ কৰিছোঁ এটা স্মাৰক পত্ৰ, অনতিপলমে এইটো এছেম্বলিৰ মজিয়াত এইটো হেৰি কৰিব লাগে আৰু ট্ৰাইপাৰ্টি টকৰ কাৰণে এইটো কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ লগত এইটো যোগাযোগ সোনকালে কৰিব লাগে। ইয়াৰ লগত কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ বৰ্তমান হোম মিনিষ্টাৰ মাননীয় শ্বাহ ডাঙৰীয়াকো আমি এটা স্মাৰক পত্ৰ আমি প্ৰেৰণ কৰিছোঁ। তেখেতৰ যোগেদি, তেখেতৰ নেতৃত্বত যে কাৰ্বি আংলঙৰ যিবিলাক সমস্যা হৈ আছে, স্বায়ত্তশাসিত গঠনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, তাত CAAৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বাউণ্ডেৰী সমস্যা, বিভিন্ন সমস্যা লৈ পেলাই এইটো তেখেতে অনতিপলমে KSA, ASDC, KNCAক অনতিপলমে এইটো কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ দিল্লীত মাতি পেলাই আমাক ট্ৰাইপাৰ্টি টক এইটো কাৰণে এইটো ত্ৰিপাক্ষিক আলোচনাৰ বাবে আমি দাবী জনাইছোঁ। To korli Arleng. Arleng leng Karbi bi ko. Arleng mane pahar. Arleng mane pahar. Yo pu. Karbi ke pu. Nang ot bidu nai ma. Sir, nangtum dak pini paper sedang ni iklo. Pini dak kangni nangkok abangke son phli alam pensi nelitum dak dharna pilo, ASDC, KSA, KNCA. Alamthe abangke isi ke state. Ningkan 50 soselo Parliament along cheparai-etlo Karbi Anglong lapen Dima Hasao. Non ke West Karbi Anglong ta dolo. La Assam Hill District kethom aphan abangke Autonomous State selam pipo puke non akimi alam kali. Lake 1969 aningkan si Parliament along cheparai-etlo. Lapen government atum ta kroilo. Parliament mata kroilo lasi 244A pu angdeng abang selam ponlo hadak. Halabangso ateng pen Meghalaya aphan pi-etlo. Halabangso ateng abangke asitin Hill District aphansi isi isi Autonomous State selam pinangji. Seta nangtum dorap peji ta ning hang. Laso ateng si Meghalaya along ke bang Khasi Jaintia Garo dorap peji pulo, bang dorap pelo, isi Autonomous State selam-etlo, non separate state cheman thu-etlo. Pen non 244A along ketok abangke Karbi Anglong pen North Cachar dorap pet achok. Dorap pet pet achok. Separate Autonomous State achok pusi tok-anglo. Lasi itum pulo la abangke der-onglo. Nangtum India government ke non BJP pu akam kali. Asitin government abang ta lake koiphit koiphit iti. Hala kaprek akimi a-state abangke constitution along toktepin amen hot hepin pen ta halatum aphan ke pibom. Dak constitution along mane thetan kechak. A constitution masi angchakdet. Amen tok-ang Karbi Anglong lapen North Cachar Hills, Mikir Hills, Mikir Hills pulo aso ke, Mikir Hills, North Cachar Hills. Latum aphan ke klempipo puta nangklempipe. Lasi nelitum bangkethom amonit aphansi choningrilo, dak a-CM, lapen ke Assam Chief Minister, lapen ke Union Home Minister. Dak aphan kipu abangke nangtum council pen session along cheperai rap recommend non. Lo tong government aphan, state government, central government aphan, che autonomous state selam nangpo. Lake aron ateng si kedolo apot, aron dotanglo apot, autonomous state selam nangpo. Sir, selam. Chief Minister aphan lasonsi pulo, assembly along nangtum cheperai ra nangtum ta ha central government aphan recommendation pinon. Lake state arlo si, isi a-state so apot, nangtum dak pen recommend lo pulote hatum klemjokjilo. Pen ha center aphan itum kipu abangke talks nanghang, federal nanglo. Tripartite talks nanghang. Tripartite tame ba, barpartite tame, jat tame seta nanghang. Hala helo. Lake Hemprek aphuthak. Anpar ke dolang border, border abangke Meghalaya aphan longle kepiji pu ke aphrang ta itum pubomlo kroikrep. Pen non ta puthulo. Che laha la kachetoktang, give and take policy pu laso kachetoktang abang peprai nangpo. Hala ke border aphuthak. Third abangke hala CAA. CAA ke la non nelitum keklembom pen ta related. Alamthe ke dak eviction po ako phlung po. Seta CAA aron pen amat, lake government a-policy apot Karbi Anglong along ta chak nangji pulote aphrang ta chaktanglo. Lasi dak ke nelitum pulo lake Karbi Anglong along ke Assam a-refugee a-dumping ground dak nangpangsom adim si la nangpinchongrong. Lasi labang nelitum kroikre. CAA dak nangparlo nangji. Lason tha UCC. All India akhei pen dak nelitum akhei kechengbarbe. Nelitum methang ajutang juban, nelitum a-tradition do, nelitum aron dolo lasi. Dak ke hala areng lok alam pu. Unity and diversity. Halabangso alam nangtum kroi nangji government atum. Se dak lason parlo longle. Lasi lason phli apharman abang si labang thom a-head atum aphan itum pulo. Sir, nangli CM do, chief, CM kedobom ahut. Halaso ahut abang nangli eviction klemlo. Halaso ahut nangtum aphan police nangpi-un-edet government pen eviction keklemji aphan. Lasi non laso eviction keklemji pu along police nangpidunji pu ning kethe do ma state government pen? Pinangpo, pipe de lake, la non abang Supreme Court order ke. Neli klem Supreme Court order ave. Supreme Court pen pupe je eviction pu. Aron ke dolo he, eviction aron ke dolo. Pen police nangpidunde pulo abang lake un-e kali. Neliphan, mane a-term nangpi longde mati. Party arlo kachebohong pen amatsi neli ningkan isi do nangji lang pu ke, non ningkan isi le dote police nangpijokjelo. Neli case pemde pu ne High Court along. Pi pulo pa, mane police nangpipedet. Case pemde pu. Pi pulo ne, la eviction along nangtum police nangpidundeji. Lasi, lake lam kali. Police nangpi ma nangpidunde pu, nangpidunvek nangpo. Lake under compulsion state government ta. Pivek nangpo lake. Muthe neli abangke, muthe ta pulo je ningkan isi pijut longledetlo neli term abangke, amatsi along prek prek eviction bomle, eviction dak pon par ke la, kadokave PGR. Ini pulo si. Si survey etlo, ja etlo, chok etlo, seta eviction ji pu abangke party pen nangbonchek, party a-chief halaso ke Jayanta Rongpi. Non ta amen pudak nangkokpo, alangli kroikrep, lapen ha kejut ke, alangli methang amatsi, mane no confidence motion kevan, neliphan apisun. Hello. Accha, sir, tangte, ethe lam, Article 244A, mate Article 244A, lake India Constitution alongsi. Tangte kopi apotsi non an sitame implement medetlo, labangso aphuthak nangji. Implement medet ke dak atum chokchelo, isi ke. India government dak chokchelo, lake hangtang-ai tangte. Diphu Accord mane hang abang do ma. Judicial court he. Pakta hanghe, seta hala Article 50 along dolo. Separation of judiciary and executive. Lasi dak abang ta ahom parok atum aphan nangkokji apot. Dak court binangpo pu. Amatsi demand abang do ma dak. Demand abang avepin seta one of the articles of the constitution. Hala 300 pen 75 pen Article 50 judicial court binai puta isi alo pu latum implement lo. Lasi Karbi Anglong asor abangke lake chehang thulo. NC Hills asor ta hanglo, nang implement pino pu. La implement medet abangke government Congress government ahut kedo ahut latum chokche. Non BJP a-government ta chokche. Pen second kechokche abang dak. Andolon japonpo ha kejor abangke ali cho-enpo, CM, EM manpo, MP manpo, MLA manpo. Amat halaso akachesong abangke ha government pen alangtum ke compromise damjoipo. Ladak atum si hanghe mane la Karbi Anglong Autonomous Council. Karbi Anglong Autonomous Council kali angton lo. Leader. A-leader atum, Congress leader, BJP leader, ha CPIML leader, ASDC leader, Jayanta Rongpi atum ASDC leader mati. Latum ta compromise detlo sorkar pen. Lasi netum an chesong ereng keso jail kejang kethi abang kethi ta dak longledetlo. Jongsi latum arjap thip pulote longpo dak ke. Nangpipe ta jokjelo. Halaso alam lo. Cholo. Thank you. Hello, कैसे तुम है? Hello, है। कैसे? कैसे आप? Slogan. Slogan. La, milu pulo. Slogan hang. Slogan hang, ini. Hemprek long live! Hemprek long live! Rat kanisa pangtang nangma! Rat kanisa pangtang nangma! Rat kanisa pangtang nangma! Give and take policy netum kaike! Give and take policy netum kaike! Rat kanisa pangtang nangma! Rat kanisa pangtang nangma! CAA netum kaike! CAA netum kaike! Hemprek long live! Hemprek long live! Give and take policy netum kaike! Give and take policy netum kaike! UCC netum kaike! UCC netum kaike! ASDC long live! Long live, long live! ASDC long live! Long live, long live! KNCA long live! Long live, long live! KNCA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! Rat kanisa pangtang nangma! Pangtang nang, pangtang nang! Rat kanisa pangtang nangma! Pangtang nang, pangtang nang! People's struggle long live! Long live, long live! People's struggle long live! Long live, long live! Hemprek long live! Tum sangse! Hemprek long live! Tum sangse! No autonomous state! No rest! No autonomous state! No rest! Give and take policy netum kaike! Netum kaike, netum kaike! Give and take policy netum kaike! Netum kaike, netum kaike! CAA netum kaike! Netum kaike, netum kaike! CAA netum kaike! Netum kaike, netum kaike! UCC netum kaike! Netum kaike, netum kaike! UCC netum kaike! Netum kaike, netum kaike! ASDC achete pating nangma! ASDC achete pating nangma! Pating nang, pating nang! KNC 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 achete pating nangma! Pating nang! Autonomous state!